Durian growers in Sisaket Province are counting their losses after heavy storms brought down large volumes of fruit just ahead of harvest. But many are adapting to keep their income afloat. These durians were knocked down by strong winds and rain that hit orchards in Ban Samtarom, Kantaralak district. Instead of letting the fruit go to waste, farmers are turning it into a variety of products, from traditional desserts to savory dishes such as curries, as well as durian paste and fried snacks, helping generate income and reduce losses. Grown on ancient volcanic soil in districts, the crops are the province's well-known volcanic durian, which is registered as a geographical indication or GI product, unique to Sisaket. ต้นทุเรียนนะครับเป็นที่ออกทุเรียนแล้วพร้อมตัดก็เป็นลูกแรกของบ้านซำตะลมของตำบลตะกาดแห่งนี้การที่เขาตัดเนี่ยก็ครบตามกำหนดเลยนะครับเป็นทุเรียนที่แก่จัดพอดีคืออันนี้ก็เป็นสิ่งที่กังวลเพราะว่าพอเวลาผู้บริโภคไปเจอคำว่าทุเรียนภูเขาไฟนะครับอาจจะถูกว่าจริงหรือแท้งั้นปีนี้เราจะทำเป็นแบรนด์โลโก้นะครับแล้วก็แจกจ่ายนะครับให้กับสวนทุเรียนที่เป็นทุเรียนของแท้ของจังหวัดศรีสะเกษAuthorities expect this year's harvest to be released in 3 to 4 batches to avoid oversupply, while smaller orchards continue focusing on quality. Officials are also reinforcing consumer confidence through GI certification, highlighting the durian's signature texture, crisp on the outside, soft inside, with a smooth, sweet taste and mild aroma.